Peb kwv tij phaj ob tawm lawm. Cuv cij, ob cuaj nyuam ob yeb yog, ob mus ob ci yog nyob, ob ho cuaj cog nyuam ob nyob. Kuv tuaj mus laij hav zoov li nej thiab xwb os. Es cuv cij, ob mus yaij hav zoov cas tsis pom ob a phom thiab ab ci yib. Kuv cov phom nyob tod, kuv qhov chaw nyob tod lawm xwb os. Kuv hnov nej tham tham lus kuv thiaj li los saib nej xwb os. Yog, koj ces ob ua nrog peb pw ib ntawm nyob. Kuv tseem xav li ntawd no, kuv tseem yuav hais tias kuv yuav los nrog nej pw kuv ib leeg xwb kuv tsis tau luag thiab no. Ub, yog yim ob, ob puas coj nyob hmo nyob, ob puas coj nyob hmo na? Kuv twb noj tas lawm os. Ub, npawg Yab, ob muab ua cov ci es muab coj cuav peb nyob hmo yom, peb caij cov ncw kaij nyob. Npawg Puv, koj ua cas na? Koj mus tso quav los ces koj rov qab tshaib plab los? Kuv ntawm qhuav noj tag nrho rau rau kuv, kuv tsis xav noj, yog koj yuav noj ces koj mam ua koj noj koj mas. Ci Yab, kuv hais ob ci ciag, ob ci muab ua cov ci cuav ua cov, kuv yuav nyob mov, kuv mus coj ua nyob kuv caij caij pab, koj muab ci cuav kiag ua cov, kuv caij cov cw aij nyob. Yus yuav noj yus tsis ua yus, yus tseem txib luag tej ua thiab ne, ua kuj ua los mas. Nej cov ntawd nej ua dab tsi no? Nej cov ntawd nej ua dab tsi tiag? Kuv yeej yuav tsis tso nej tseg na, hais li no rau nej paub xwb. Ub, ua li cas ne? Ua cas nws cia khiav cuag ntawd dua tod lawm? Ub, tij laub tsis yog nws dim quav los ua cas nws khiav cuag ntawd na? Ub, tsis yog, tsis yog nws dim ua, ob tsis hnov nws hais os. Nws twb hais tias nws tsis tso peb ceg no na. Hnov mas, es nws hais dab tsi ntawd ne? Tus ntawm no mas nws tsis, kuv hais rau neb os, tus ntawm no mas nws tsis yog Hmoob li peb na. Tus ntawm no mas nws yog dab phim nyuj vais thiab os. Ua li cas koj ho paub no npawg Puv? Ua cas nws twb los nrog npawg Pov wb nyob tas no cas npawg Pov wb ho tsis paub li? Wb saib nws zoo nkaus li yog neeg ne, es koj ho hais tias nws yog phim nyuj vais tau li cas no? Kuv hais rau nej, puas cas kuv nyob nram kuv tseem tso ua, kuv saib yog kuv pom, kuv pom mas ib tug dab txaus ntshai tshaj nyob nyob ib sab, yog kuv siab tsis zoo ces kuv hiav os. Seb thaum kuv yos no ces kuv thiaj tias ob muab ua cov coj ci nyob mov os, ces kuv tsis tau pab ib yam os thiab os, tab sis kuv lam hais ob muab ua cov ci ces nws thiaj hiav. Ua li ntawd los es tsam no peb yuav ua li cas no? Peb yuav khiav los peb yuav nyob no? Kuv hais tias peb peb yeej yam peb chob ntshai peb nyob twj ywm ywb, caum niag dab phim nyuj vais no nws kuj tsis nyaum thiab ces peb peb yeej yam thiab ces peb nyob no ib ntsis seb nws ua cas, nws ua cas no ces kuv hia nej ua ntej os. Nej es xyoj ob ceg mus ces pom nws ywb, kuv xyoj ob ceg mus ces kuv tso phom cua nws ib heev a. Os, seb puas tau li koj hais ko tiag xwb, yog tau ces peb twb peb leeg thiab ces peb nyob ntag yom. Nyob seb nws ua cas tuaj ntag. Yij ntawd mas peb nyob ib ntsis seb nws hais tias nws yuav tsis tso peb ceg no mas nws cov av cuaj swb swb os. Ua cas cas tiag tiag tam no na. Ua paub yawm, ua paub yawm, ua paub ces peb yuav ua li cas yawm. Nyem av tsis npaj nawb, nyem av tsis npaj nawb. Khiav cuag cuag, yuav ua yos ces khiav xwb av yuav ua li cas. Ub, tsis ya yog ob yog, ob ho cog yawm ob thiab. Yog kuv mas npawg Puv, es npawg Pov ne, npawg Pov mus twg lawm? Ub, tsis paub yij os, puas cas ces hnov npua ua ua ces peb twb nyiam nyiam nyem ces yeej tsis paub a. Puas choj, yog no sab dhau lawm, wb mus nrhiav chaw so rau, mus tsev xwb os, tsam no riam phom los tsis muaj dab tsi los teeb tej los poob tas nqa tsis tau li ces mus tsev xwb os. Ua yij, npawg Pov ne, Maiv Ywg nyob. Puas chawj li, mam li mus sib tham nram zos seb nws khiav li cas xwb. Mus wb mus tsev xwb, tsis tau luag li tsam no sab dhau thiab. Yij Ncav mas, kuv yog ub xyab dhau nyob ua xyab ncav nyob xyab ua chab, mus wb mus ncev thiab. Yawg npawg Yab, Yab dhau, yim cuaj ib zaug nciv mas dab hem mas dab phim nyuj vais caum ib nyob, yog yus yoov yus tseem muaj dab tshaj, yus yog ntsis cuaj xyab dhau. Npawg Puv, npawg Lab, neb sav, neb mus qhov twg ib hmo no mam li tshwm ntawm koj no? Ub, npawg Pov koj thiaj sav, cas koj ho nyob tom koj no? Ub, peb khiav khiav ib hmo no twb xav ntshe koj mus qhov twg no ho, wb mas tseem txhawj koj tshaj na. Kuv los ib yam thiab tiag, kuv txhawj neb tshaj tiag, kuv xav ntshe niag phim nyuj vais ntawd muab neb tom no cas ib hmo no tsis pom neb los li no. Cas neb tseem los txog ntawm ko thiab? Los txog ntawm ko ces zoo, kuv ib leeg xwb mas nyuaj siab kawg, zaum no tsis paub kev mus tsev xyov mus qhov twg mus li os. Yawg npawg Pov, wb niam paub thiab na, tsam no wb ces nyuaj siab tshaj plaws qhov nrhiav kev mus tsev ko xwb na ho. Ub, npawg Pov, ob twb yog nyob ntawm o yawg, ces yog peb mus ncev cas cov ncuj peb os. Cuag cuag, tsam no peb twb tsis paub es mus ncev peb yeej mus nyob cov ib cwm os cwm ywg os, cuag cuag yog peb mus os. Aw li ntawd mas mus ces peb mus kiag xwb, tsam no tsis paub xyov mus qhov tog twg li ces mus qhov ko pem xwb tsam no. Os yawg, ib txoj kev nyob no sav, ntshe peb taug mus tog tod seb puas muaj zos yom. Ua yij mas, npawg Yab, ywj caug coj es os cov yeb puas muaj cev ceb puas muaj yos, peb mus nyoog yawg yeb peb lub yos mus nco os cwg mus yos peb yeej tsis paub es mus nyem. Yog li ces mus. Tus me kwv tij, peb thov nej lub tsev no so ib nyuag pliag ib nyuag chim thiab peb sab dhau lawm. Tau mas, Es nej ho tuaj mus dab tsi no cas nej ho tuaj txog ntawm ko na? Peb poob zoo los xwb, peb tsis tau tuaj mus dab tsi li os. Os, puas yog tau kuv saib tias cas nej ntxim li neeg txawv txawv kuv tsis tau paub li. Es yog li ntawd, nej puas tau noj mov na? Los tsev no kuv rau mov nej noj rau, es los so ib pliag rau, muaj dab tsi peb mam li tham dua mas. Cia li ntawd mas.